kati gift ya muziki wange tata gotunda kubwerere kisanga Uganda neyanziza sebo ndagala jiwa bafanzi bange kubanga ono music ateli mumumpa ate nkwegayirire nkwebaza ate nga wange chobola atuli mukulwanirira copyright tata Boba mwagizwa Sheebah Karungi njagala ndabwe engalo ze waggulu boti. What? Engineer Jamil, Sheebah, we wanna party. Slow it up. We wanna party. Slow it up, Sheebah. We wanna party. Together. DJ Toyongere. Abali ready aliwa nabagambe tukuba hits paka DJ sako sale agala Sheebah Karungi mtasange kanjagala wani kabati paka wagulu cho ina chiwube DJ kakube niko wano ngamba na yebe mazige naba kwagala nyo Bagala nyo Ganga ayi Jagala mbekuni kwa nobe Noleramu kuchiwata cho Kiriza kwa tulabeko Betawan Ngeri chewa kwa tamu motema ya njaulo Betawan Zondo zesa kamba kumotogono Nina tatu ya fesi ya kubongo kuno Eye tatu bagiyita ki? Byokola bimala ne bikola ki? How boy. Beza ne wengenda. Enyimba zonna nziyimbe. Musira bulungi siwe kibi. Ate mbuzayo lumimba ki Mwomya saha muyimbe Ubinika Baligamba na babulako bakuba bulango naye nga abanyumidde baliwa mpaka salute box Thank you. Mbagala nyamusira bulungi mukama akume. Thank you so much.